Pathumnak i chim ka duhmi cu caang thumnak in caang hnihnak na rel siah cun bawhte bantuk in hnuk thiang a simi a bia kha duh u law nan ṭhang ko lai tiah a ti. Pathian bia cu zeidah zeiti khawhnak dah ngeih ti cun a kan hrin ṭhan, a pahnihnak ah kan zehdawh lo vialte kha a kan thlampiak, a pathumnak cu Pathian bia nih hin a kan ṭhanter. Pathian bia nih ṭhannak a kan pek. Ṭhannak a kan pek ka ti tu ah hin kan vun fian ding ah ka duh ngaimi cu Bible a relmi cu thlarau power tampi um. Bible rel lomi cu a thlarau power fate um i Bible ca ka vun rel ah khin ka thlarau kha hnukte ka vun dinh i tlak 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 te a rak dawp i a mit a vung au deuh ma cun a thi dengmang mi ka thlarau te kha ai vun i ṭhang i a hung cawl ti phun khin cun kan ruah awk si hrim lo. Bible ca na rel deuhdeuh poah ah hin na minung hlun kha Bible nih cun a ṭheh, a ṭhiam, a khuai tikah na chung ummi thlarau a ṭhawng ciami kha a hung langh tu khi Bible nih ṭhan a timi cu a si. Zeikhom sehlaw ṭhan ti cu Jesuh muiken lei i nunnak langhter kha Cathiang nih ṭhan a timi cu a si. Voikhat cu fa hnuk a din liomi fano a cawm liomi nu kha na fate hi nikhat ah hnuk voi zat na din tiah ka ti. Bawhte nih nikhat ah voi zat ah hnuk an din ti kha ka theih ko na khan amah kha ka van hal. Oh, ma cu fawh ka theih tak lo ee tiah ti. A cheu nu le cu an fale hi nikhat ah voi zat dah hnuk din awk si ti a thei lomi zong kha um a si ve. I sinain voi zat dah hnuk din awk si ti theihnak nak zong cu a biapi mi cu voi te din kha biapi ko e biapi cu. Sinain bawhte hi nikhat ah voi zat dah hnuk an din cun voi sarih voi riat in voi hra hlei nga tiang he hnuk din ding si. A sullam cu bawhte cu hnuk an ding peng hnuk an din lo a si siah cun sekhan ah rian tein a nu nih piah ding si. Hnuk a hlam lo ahcun a vai cang i a nu kha si a kawl sibawi sinah a bawhte kha a piah awk a si cang a nu a fimmi a si ahcun. Siahcun Peter nih bawhte bantukin hnuk thiang kha duh u law ti. Cu bawhte bantukin hnuk thiang duh a timi hna hi nangmah le keimah bantukin zalong tein a ummi hna kha a timi hna an si lo. Sal i a kalmi hna, mah khua le mah ram i um lomi hna, a vaimi hna, sal rian a ṭuanmi hna, a nunnak a liam cuahmahmi hna, hremnak tang i ummi hna kha bawhte bantukin hnuk duh ti khi si. Kannih hna cu rak kan ti hna sehlaw inn i dai tein kan um caah si sangai tak tiah i hnek deuh awk ah khan a fiang ko. Sinain Peter nih bawhte bantukin hnuk nan din awk si a timi hna hi hremnak le harnak sal rian a ṭuanmi hna kha bawhte bantukin hnuk thiang bak kha nan din awk a si tiah a ti hna i cu bawhte bantukin hnuk a thiangmi a thiang lomi hnuk si loin hnuk thianghlim bak kha nan din a si siah cun nan khamhnak chungah Jesuh Khrih mui keng in nan ṭhang lai tiah thazaang a pek hna. Nihin i kan Khrihfabu in ka chim siah cun nikhat Bible rel loin a liammi hi kan tam deuh hrim hrim lai ti cu a fiang ko. Kannih Khrihfabu cu hlasak kan tui ngai. Sinain Bible rel cu kan i ziak hrimhrim lo. Theih lo ahcun kanmah bu pawl hmanh hi bu dang he tahchunh ahcun a rel pawl zong hei si chin chap u selaw hngalh lo si rih. Nihin Laimi vialte hi Bible a relmi nakin a rel lo deuhmi lawngte kan si. Bible i rel awk ah kan ruat hrimhrim lo. Kan khuapa atu cu kan thih tak cang i a thih lai te ah Hakha hung tlung i Bible ka duh tiah ti. Ka pu nangmah nih cun zei he Bible cu na duh ve tiah ka ti. A pianthar hlan si kaw ka thih tikah ka thlan ah an rin ka thlak lai tiah ti. Laimi tampi nih Bible hi inn hngaktu phun mileng khaan i a hlah i chiah ding phun thih tik i lupawng te i chiah ding phun ah Bible hi kan i ruah. Sinain a piangthar ciammam mi cu pa cu lakphak ti an ka sawm i lakphak ti ka va ding Pathian bia ka chim a piangthar i cu a piangthar nun a hung tlun ah hin carel awk cu ai ve patar pa nih cun carel awk a ka hal i Lai cauk tete pahnih thum ka ngeihmi kha ka ṭhen i khua ka vung kal ah hin nitlang topan carel pengmi kan khua patar i carel cem bik ah ai cang. Na nun i ummi thlarau nih hin a bia hi a ngai ve tawn maw? Maw phungchim lai poah ah dah na kau ve tawn? Tihi thazaang pek kan duhmi hna si. Salm catialtu pa nih tete khanmi cu na bia cu leiro nih ti a hal bantukin ka nunnak nih na bia cu a hal ee tiah a ti. Kan nunnak nih a bia hi a hal ve tawn maw? A bia hi bawhte nih hnuk thiang a duh bantukin kan tlaihchan i kan rel peng a si siah cun khamhnak kan co hnu ah hin Khrih mui kennak ah kan ṭhang ko lai ti hi a pathumnak ah the function of God's word hi langhter ka duhmi a si.